Ki pe dir bann internot? Vinn dekouver sa podcast Shade with Me, kot nou ed twa vinn enn meyer dimoun. Bonzour ek bienveni dan Shade, le podcast kot nou koz lor lasante mantal, lor ladrog, lor devlopman personel, kouma pou fer to lavi vinn meyer, e osi lor bann size tabou. Mo apel Tej e avek mwa ena Sneha, e nou la pou ed twa vinn enn meyer version de twa-mem. Shade with Me, se enn inisiativ par la JCI de Curepipe. Se enn organizasion kot nou ed bann zenn e lakominote pou grandi e fer enn diferans. Nou krwar ki dan lasante mantal, parey kouma lasante fizik, li bizin ena so plas dan lavi de toulezour. Nou lans sa podcast la pou ed plis dimoun pou konpran ek pran swin zot lasante mantal, san okenn frayer, san okenn laont. Azordi, nou pou koz lor fondasion devlopman personel. Ki nou kapav fer pou nou grandi mantalman ek emosionelman? Kouma nou kapav fer pou kas nou bann move labitid ek osi pou fer nou lespri vinn pli for? Nou get sa ansam. Boukou dimoun panse ki sante mantal savedir zis depresion. Me li fos. An realite, li inklir stres, anxiety e osi troma. Enn lot fos konesans, se ki boukou dimoun panse ki kan nou koz sante mantal, net bann dimoun ki ena bann gran problem ki bizin pran kont zot sante mantal, me li fos, li parey kouma to lasante fizik. Sak dimoun bizin pran swin li, ek sirtou, mem si tou zafer paret bien, to still bizin pran li. Devlopman personel, li pa zis dan lespri, me li osi konsern bann aksion ki nou fer toulezour, ek osi bann labitid ki kapav sanz nou lavi. Nou kapav koumanse par trwa sinp ti labitid ki kapav ed nou grandi. Nou kapav koumanse par exanp par reflekte sak zour. Sak zour, pran enn 5 minit, preferab aswar, zot reflekte kouma zot lazourne inn pase. Eski zot lazourne pas bien, ki zot kapav fer pou ameliore? Deziem zafer, zot kapav esey mindfulness ek meditasion. Pou to kapav res konekte ar tomem, to pou oblize res konekte avek to prezan. Sa pou extra ed twa pou diminie stres. Ek si to trouve to gagn difikilte, to kapav start par enn sinp ti exersis, fer enn 2 minit respirasion toulezour. Trwaziem zafer, nou kapav kontign aprann. Nou kapav lir liv, nou kapav ekout podcast, fer to bann ti resers. Lespri grandi kan to fer plis resers, lir, kan to edike tomem. Pli to lir, pli to aprann, pli to lespri grandi. Grandi, se pa zis gagn plis konesans, me osi sanz fason panse. Ena de tip lespri. Enn se lespri fix e lot se lespri devlopman. Lespri fix se krwar ki to kapasite pa kapav sanze. E lespri devlopman se krwar ki to kapav ameliore avek letan. Si to ena enn lespri devlopman, to pou trouv bann difikilte kouma bann lokazion to kapav aprann. Alor ki ena enn zafer ki pa mars bien dan to lavi, to dimann twa, ki mo kapav aprann depi sa? Olie dir ki mo pa kapav fer sa, to bizin dir ki enn zour mo pou kapav fer li. Li kapav zordi, li kapav demin, li kapav apre demin, dan enn semenn, mem dan enn an. Me to pou kapav fer li. Enn bon pratik pou sa, se devlop positive self-talk. Olie dir ki mo pa bon dan sa, dir mo pe aprann fer sa. Bann mo ki to servi dan to lavi de toulezour fer enn gran lefe lor to devlopman. Pou grandi, nou bizin kone kot nou ete, kot nou sitie. Nou bizin konn konesans noumem. Samem ki nou apel self-discovery. Se sa nou premie letap. Savedir, nou bizin konpran nou panse, nou lemosion ek osi nou bann reaksion, me selman san okenn zizman. Zot bizin pa ziz zot mem. Reflesi enn ti moman. Kan dernie fwa zot inn resanti lakoler, fristrasion ou mem latristes? Eski to'nn poz tomem lakestion, be kifer to'nn resanti sa bann emosion la? Sinon, pa trakase. Devlopman li koumans par enn ti pa. Enn bon metod ki nou kapav fer pou konn plis lor noumem, se atraver journaling. Sak zour, pran enn moman pou tomem. Pran enn moman pou ekrir ki to panse, ki to'nn resanti, ek osi ki kiksoz inn fer twa feel sa bann zafer la, ki zafer inn trigger sa bann emosion la. Sa pou extra ed twa pou konpran tomem ek osi idantifie bann recurring pattern. Avan ki nou fini, enn ti homework. Grandir, li koumanse par konesans twamem ek osi adapte enn bon mindset ek bann bon labitid. Challenge pou sa semenn la, koumans ekrir dan enn diary. Ekrir lor zot panse, lor zot santiman ek mem refleksion, me pa bliye, san okenn zizman. Nou espere ki sa epizod la inn ed twa, ek si to anvi dekouver plis lor devlopman personel ek osi bann oportinite pou grandi, swiv Jessia Curepipe lor so bann rezo sosio. Nou ena plizier inisiativ pou ed bann zenn ek osi lakominote. Partaz sa epizod la ek ed nou kas sa stigma ki ena avek sante mantal. Mersi pou ekout Shape With Me avek nou. Si sa epizod la inn ed twa, abone ek partaze avek kikenn ki kapav benefisie de sa video la. Pa bliye, devlopman personel li enn vwayaz, li pa enn destinasion. Nou retrouv nou dan enn prosin epizod. Tej ek Sneha swet zot enn bon kouraz dan sa vwayaz la. Happy World Health Day.